Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 16 tut 29 ciq kèní 33 ciq høq tashàì nø clase nvgùn lushìlv́m wàì. Ang koqcv́nrìí èyà ngò, vkvt nø nàí kàshvbóng kèní mèshø̀ nò, chapdvp èshø̀ nòe. Vkvt mv̀ng nàí nø í dv́ngte shvngbe èsháò we nvng tiq gǿí gø nà svng røt mvrà we nøngmaqí shá bǿshà. Wervt nà nø gvray yv́ng kèní èdi daqì we nøngmaq ká mìe a lòe. Yesuí angmaq svng vtà nò nø, namaq nø vkvt wa èkv́mnønge ma? Èyv̀ngnøng, namaq nø vdèdè chø̀m svng nàkangv́mnøng nø ngà wa ègoráshà we rvtø̀ tuq rae. Vkvt ni tuq ráì, ínìgø vpè nø ngà nvng tiqdø vl rvt ngà nø ngà wa mvǿngà. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtá bǿshà we nø, ngà vdòng taq mòngzø̀l lòng namaqí lúnlv́m dvpvt íe. Rvgaq tø̀mø nø namaqí dvshà mvhøt lòng nàhǿm lóngnønge, ínìgø shaqshaq wa èv̀lnøng. Rvgaq svng ngà jòrv́mà a lòe. Mòngkà tashìnøng we gø rv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.